Empleadonan di empleadonan publico cu ta keda cas malo constantemente mester ta mas alerta pasobra gobierno ta den proceso serio pa cambia nan maneho riba e asunto aki. Si compara sector priva y sector publico, anto e ambtenaar ta keda cas casi cuatro biaha mas hopi cu e trahador den comercio. Departamento di Recurso Humano ta den e fase final cu un raport den cual nan lo conseha gobierno pa haci cambio y ta mas estricto cu esaki pa evita abuso, o mehor dicho mal uso, di e opcion aki. Awor aki e maneho ta ban bisa extensivo ta wordo formula door di e Departamento di Recurso Humano y den e simannan nos dilanti e lo wordo splica tambe tur e departamentonan pa asina esaki por wordo reduci. Atrobe e nivel 8.7% ta demasiado halto. E ta causa gastonan mas halto pa pais Aruba, e ta causa overtime mas halto pa pais Aruba, e ta causa un servicio mas abou di locual nos lo por duna y p'esey mes ta necesario pa nos atende cu esaki. Pero e detayesnan atrobe nos lo anuncia den e temponan nos dilanti y e lo wordo anuncia dor di e Departamento di Recurso Humano. E problema no ta tanto cu un empleado por bira malo y keda cas, esey ta normal. E problema ta cu den algun caso por nota claramente cu e ta algo structura, pues cu awe ami ta meld ziek pa abo traha overtime y despues abo ta meld ziek djis pa ami por gana poco overtime riba mi salario mensual. Pero tin casonan unda cu e ta algo cu bo ta wak e ta structural. Cierto departamentonan e ta mas halto cu otro. Den caso por ehemplo di e departamentonan continu dienstennan manera di eme unda ta traha tambe cu shift akinan e ta particularmente mas mas halto. I nan tambe e overtime nos ta wak ta hopi haltu. Dus kinan lo por tin algun motivashon den e aspekto aki. Pero awor aki atrobe den e temponan nos dilanti nos ta bai duna e rollout e maneho ku ta wòrdu hibá pa asina por redusí esaki. E ta e ta un preokupashon di nos tur y a mester worde comparti tambe door di tur hende. No ta por ta solamente algo di Departamento di Recurso Humano, pero e directornan di e departamentonan tin un rol hopi importante den esaki. Claro tambe ministernan y nos lo bin tambe cu e formanan pa asina e ta transparente pa tur hende sa tambe kico ta e nivel di AO den cada departamento, cada ministerio y tambe pa asina Esun ku tin kisas un nivel mas abou por wak tene esaki ta e konan bon ku nos ta hasiendo i esunnan ku tin e mas alto tin tambe un bista di kon nan ta kompará ku otronan i kiko ta e kaminda ku nan tin ku hiba pa por redusí esaki. E mandatario a enfatisá ku e maneho aki ta den lus di esfuersonan pa redusí gastunan innesesario den aparato gubernamental. Pago di overtime ta halto y esey ta debí hopi bes na otronan cu ta malo constantemente y tin biaha pa rasonnan robes.